İki sport zalasında geçtilär yarışmaklar voleybolda devletin üülen tarafının altı komandaların aralarında. Parkettä kendi becermeklerini gösterdilär poliţiya uzmannarı. Kızgın oyunnarın süresindä komandalar kazandılar puannarı, ki çıkmaa finala. Ama finala çıktılar, nicä dä başka yıllar, iki lider Komrat hem Taraklı komandaları. Oyuncuların laflarına görä, yarışmaklar geçtilär kaavi, konkurenţiya kalmazdı aşaa ofiţial oyunnardan. Игра сегодня проходила интересно. Сегодня у нас были соперники. Oyun büün geçti meraklı. Büün bizdä konkurentlar Komrat hem Kantemir komandalarıydı. Kantemirin voleybolcularını biz taradık, ama Komrada tarattık. С инспекторатом полиции Комрат в упорной борьбе мы проиграли. В волейбольных соревнованиях я Voleybol yarışmalarında bän pay alêrım çok yıl. Bän 20 yıl çalışêrım bu uurda. Bu yıl hep ölä pay olduk iki grupaya. Biri Çadır, Kaul hem biz, öbürü Kantemir, Valkaneş hem Komrat. Bizim grupada taradık ilk eri, tarayıp Kaulu hem Çadırı. И Чадыр-Лунгу. Da, büün oynadık voleybol. Komandalar hepsicii oynêêrlar islää. Çocuklar hepsi savaşêrlar, kollegalarımız. İgra gözäldi. Olacek şindi final, göreceniz, kendiniz оценивать edeceniz. Yarışmaklar türlü sport çeşitlerindä geçerlär her yıl poliţiya uzmannarına deyni. Voleybolda belli etmää deyni en kaavileri toplandı üülen tarafının altı dolayı. Сегодня участвует зона Юг, в которую входит шесть команд. Büün pay alêr Yug zonası, angısına girer altı komanda: Komrat, Valkaneş, Çadır, Taraklı, Kantemir hem Kaul. Tarayıcının bu yarışmaklarında olacek hakı tanıttırmaa üülen tarafını Moldova uurunda. Yarışmaklar geçeceklär Kişinövda İç işlerin ministerliindä. Который состоится в городе Кишинёве, Министерство внутренних дел. Oyuncuların laflarına görä, bölä oluşlar diil sade birleştirerlär insannarı bir zanaatta, ama yardım ederlär götürmää saalıklı yaşamayı. Ne kadar taa sık geçireceklär bu yarışmakları, ne kadar taa sık biz buluşacez, tanışacez, birliktä işleyecez, olacek taa ii. Nicä dä diil bir kerä söleerlär, sport birleştirer, sport bu yaşamak. Спорт важен, сплочает коллективы. Вот сегодня шесть инспекторатов встречаются. Sport pek faydalı, birleştirer kollektivleri. Büün Komratta buluştu altı komanda. Biri-birimizlän tanışêrız, taa ileri işleyecez bir erdä. Kantemir, Komrat da sıkı çalışacez, bilärkana biri-birimizi. Уже лучше знакомы, будем помогать друг другу, какие будут возникать необходимые. Bizim kollegalarımızlan taa çokça toplanmaa, görüşmää, annaşmaa. Turnirin tarayıcıları kablettilär kubok, diplom hem ödül. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.